Je non kevangji Karbi Anglong Day, Karbi Anglong arni, ilitum District Council kelongcheng arni, halaso arni katalon ponji aphan neli dino si talon ponchenglo. Non phong abangke katalon kecheng ke, pini pen ningkan hini lo, non pen talon pon ningkan kethom ko. Halaso katalonji ahut abangke North East kedo-an Sixth Schedule Autonomous Council atum aphan an nelitum peram-etji, hang-etji. Hang pensi alangtum emethang methang a cultural laso troupe chevan pen dak competition isi dopo. Laso competition dote pen nong-e ta ilitum pipo. Lake Karbi Anglong Day, 17 November arni si nelitum klempo. Sir, ni ko-an bak Nithom a-program do-ikji hala abangke. Lapen ke ka-organize Karbi Anglong Autonomous Council pen. La isi lo. Hini abangke July achiklo arong tin nelitum Team Karbi Anglong ahin pen damji, rong asar hem humri damji. Rong asar aphan meng man peng pi pise poho pen, lapen rong abasapi aphan ta poho pen pi pen, klengdun klengsarpo aphan poho pen arvak pen, lapen ke sarmar sarpimar, lapen mekar kedo-an, klengdun klengsarpo kedo-an, riso ejang atum pen nelitum lam chopichoiji. Government pen kelong kopipi asai angdeng lo, akejoi pen kelong ahormu laso arong kelong. PMAY ahem pen chenglok, lapen PMAY ahem kipi ahut mane tangka poisa nanghangdun ma, lapen ration card nangkipi ahut pine tangka poisa nanghangdun ma officers atum pen chenglok, lapen ke se kachelangji aphan Narendra Modi piponlo lakh pho pho tangka, halaso lakh pho pho tangka rong asor longlo ma longle ma, lapen laso avarsai rong asor longlo ma longle ma lahai vaida klarsap pen kachiniji aphan officers nelitum along nangdunji, lapen ke hokpet a Sixth Schedule ajakong, ilitum kelongcheng a Sixth Schedule, laso aphuthak kopi pisi ilitum kelongcheng a Sixth Schedule ma, lapen ke non malom kethan ta je Panchayati Raj lahai ahok he alam aphuthak kethan rong kepon ba social media along ketheklong, lahai aphuthak ta lamlar kepiji aphansi arong tin tame nelitum damji, lapen ke PGR VGR aron ateng pen kosonsi katharleji unji ma, un-e ma, lahai alam aphuthak tame nelitum rat aphan vaida klarsap pen thanji. Hemprek tame itum kachesong pen kosonsi ingsamjin pen chesong lote kosonsi kechunji ma, lahai aphuthak tame rong aso aphan vaida klarsap pen thanji. Bluetooth pen ke je election chepahai un-e, re-election pen ke election chepahai un-e, election chepahai ke rat atum si kangvai, Karbi Anglong arat atum si kangvai, voters atum si kangvai, lake ma aphan ma vote piji pipe, nephan jongsi nang vote nangjokji det along neta remdetpo, ta pine Bluetooth aphan kekoi, mate re-election aphan kekoi, mate Election Commission aphan kekoi, lapen ke returning officer aphan kekoi ke, lake ahok kali pu alam abang ke nelitum rat aphan pachini nangji. Lapen ke Sixth Schedule, paragraph 2, subparagraph 7 alam, Article 160 alam, clause 8 alam, lapen ke non akimi a-law non introduce-etlo, non July pensi chengpo, aphrangsi pass-etlo he, labang ke. Lasi laso section pen pulote nongnam kejor tak atum aphan, ahok hepin pen kepangdak pen lam aphan, rat aphan kethan tap atum aphan ke section 197 1D ateng pen latum aphan ke ningkan kethom alangtum aphan ke hatek beng unlo. Ningkan kethom ke bail longlelo. Lasi lahai pen tame non July achiklo pen ke pangchengpo. Laso akimi aron ateng pen cheng-ikpo. Lasi hala abang ke Criminal Major Act pulo. Halaso abang ke. Lasi halaso Criminal Major Act ke non la July achiklo niphai isi pensi chengpo. Lasi Karbi Anglong ariso ejang atum pen kethe kere atum ta lahai klemkledet nangji. Hokpet pe alam kepangdakdedet nangji. Laso aphuthak nelitum rat aphan keponji aphan ba kethan nangji aphansi nelitum bo-iji. Sir, Karbi arat akar-i Article 244A non nangli CM dobom ahut kepachunji lapuson nangli mori ponpo. Athe lake ajirding krui pen kachesong lo. Ningkan phlikep par-etlo 1986 pen. Lasi lake ilitum kechengsi ke Karbi Anglong phurkimo ke SAC atum kebon pangchenglo 12 hours. Ghonta 12. Ghonta 12 ke bon pen ako 36 hours bon kori. Laso aphi ke 100 hours, 75 hours bon lo, na, 100 hours bon lo. Laso si CASCOM atum ta ako 7 days bon call dolo. Lasonsi vangbom vangbom, Hemprek amen pen kithi kejang atum ta dukpiklo. Dharna dolo, procession dolo, lapen ke bon call dolo. Lapen anparta chunchedet si theklonglo, MoU an si sign longlo seta isi step kechun ke ilitum theklonglo. Isi angdeng an ke kechun lason theklonglo. Sixth Schedule pen Kerso Ingtui chet laso apower abang ilitum longlo. Lapen anparta men ilitum abang ke abhag arso ejang atum hele otlo, hele parphanglo, hele pen chesonglo. Lasi arm struggle kuilo. Lake UPDS nangklanglo, song throk militant atum nangklanglo. MoS 1 lapen MoS 2 tame chetoklo. 2011 lapen 2021 ta MoS lamdon chetoklo, samjan alamdon Central Government, Central Government ta chunchelang. Lasi non abang ke kosonsi chingvai chingsai pen, non violence kali, ta violence pen kali, non violence pen chingki chethan pen Mahatma Gandhi kejapon ahemprek kehang ason, lasonsi ke India swadhin kapelong ason, lason thakthak si ilitum ta chingvai chingsai pen kapekroi, mane itum kemoi pen, kapekroi pen, kachingki kachethan pen, kosonsi ilitum song kedo-an lapen organization kedo-an, kadokave Karbi Anglong arat kedo-an pen thurpak pen itum chingvai chingsai ke hemprek ke-an si kelongji. Sir, isi alam la PGR VGR.